Entasupa nalo Maasai. Misi Yesu. Amen. Ah, mayiolo amu ijo ntae mishipapa naa enkolong enchipai duo taata ena. Ore taa nanu atishipa ake duo nanu basi ometaa mayiolo ninye taata airoro. Pongesi naa oleng orkijanai lai Dante wentito ai Victoria tenkolong inyi e harusi. Enkolong e maana duo taata ena tenkishui inyi. Ah, ore taa olemayiolo naa kaji Janet arashu Mama Beatrice. Ah, naa iyiok naa nadung'ito keki wenchoruet ai. Ore naa eton itu alo alo ainosu irkumok Nakaribisha ake enchoruet ai metolimu sinye kewon pee kitum naa ashom dukuya. Ashe oleng Miss Yesu. Amen. Ore naa sinanu toonkarn naa kaji Emily. Ashu ninye nikinyor ijo king'oru Rosi. Enkolong osirua naa ena oonkera ang nikigira ashipakino. Sipa. E Dante naa o Victoria enaa enatejo enaa enajo ena kitok naji Janet. Mm. Ee naa kaisho naa ng'oru Janet meewa iyiook tedukuya. Mm. Meewa iyiook dukuya eton itu kiendelea. Eh, ashe taa oleng. Ah, ore naa pookin enaa eniyiololo keki, ah, naa entoki endaa special oleng naa metumtumoi tenkolong e harusi nijo ena edung'i ah, Dante idolta ena entito ai piyau ajo meeta enimin eeta osesen sidai emua nenyokie nesidai mpaka osmile metaa keyieu duo nikidol enaa kedung'u irkiloi neshuko airoku neeta sinye orkijanai le Dante iyie naa naaku enkitok keeku taa taata keji intae ng'oto ng'ania oje neji sinye menye ng'ania kake duo nikidol enaa kitoki ailep aing'oru olikae jacket sapuk peno tele Tenaa kitoki ake ashuko aing'oru kulo kuti lorkijanani. Ee. Eh, ore naa eton itu kipuo enelakua matoomon tenkaraki keki pee etum naa Enkai atareto iyiook. Ayo da- ayo da- Maitutukunya Irmaasai nikintau nkopiyiani. Ateyaka naa Yesu ke.